Mus coob heev li yog. Tag kis yeej khiav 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 khiav. Os lus, mus coob heev os yog. Peb yog Hmoob. Peb kawm ntawv na theev nkuaj niam, peb tuaj hnub no peb tuaj xeeb Txiv Vib Nyiaj lub tsev. Peb nyob nram Thaib xwb. Peb nyob tsev nyob Điện Biên tuaj. Nyob xeev Điện Biên tuaj. Ces los saib, nag hmo peb tuaj ib zaug saib lawv ua ib zaug thiab mas. Ces txom txom ntuj li hnub no rov qab tuaj saib ntsia rau ib zaug thiab. Li cas nej tsis rau ob zaug li no puas? Na kuj tawm tas thiab yom, li kuj tawm tas thiab. Qhuav tsis heev thiab. Cov no cov lawv muab ua tas na, cov no. Cov no lawv muab ua tas mas, ua yawg, mus mas coob tsis coob xwb lawm. Mus tuaj nqa thaj nqa ub nqa no coj mus ua tsev neeg nyob lawm. Coj mus ntsia lawv ua. Ib lub ib lub ib lub xwb. Peb yog Hmoob mas. Tsis cas ne, ua no Hmoob ua no hauv tsis cas. Yog Hmoob as. Hauv txoj nim no mus rau nram no. Thiab kuj mus ib teg. Nim no li no. Tas lawv muab daus rau hauv cov yias li no. Cub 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 cub, lub thib ib, thib ob, peb, plaub, tsib, rau, xya lub. Cov no, cov ntsho no yog dej xwb os. Dej xwb. Dub dub, no mas yuav los thab lawm. Cháu quay video đây tí nữa. À, cháu Sơn. Cháu Sơn nhà anh Hoàng Quang Thái. Vâng. Vâng. Ôi, lo hẹn người. À, cháu không phải là tính mét vuông mà là Peb Hmoob ua khwv heev lawm, kev ua tiam sis lawv los tuaj noj mov kiag tom no na. Tus tij laug no nyob Thái Nguyên na, lawv cov Hmoob pem no ua thaj li no. Peb noog nws piav me ntsis saib tias lawv ua no puas khwv thiab, puas khwv thiab tij laug nej ua li no? Ua li mas khwv los mus nrog hnub nrog hmo. Ces twb saib yus yuav ua los tshaj hmo lawm, yus ua tshaj hmo ua tsis tshaj hmo ces yus yeej ua tsis tshaj hmo, tij noj ni no muab ces lawv yuav so mus thiab yuav noj hmo tas lawm tiav hauj lwm yuav so li tag kis thiab tiav pug. Li tas, peb hais tas lub qhov cub no tas ces lawv so yom? Yog peb yog Hmoob mas txom nyem nyob twg txom nyem tag nrho li yog. Hmoob ces laus xij hais tau tias noog qab zais hnav qab las ces yus nyob tau li cas ces yog tau li ntawd xwb. Yog tias kom cố gắng khắc phục kom theo đuổi tau lawv xã hội ces yus tsuas tias một phần nào đó thiab theo tau lawm xwb. Koj ntxuav yog phần đa số còn lại ces có thể yog tias tồn lại rau ncu neej khó khăn đấy. Feem ntau mas txom nyem li ntawd xwb lauj. Txom nyem li ntawd xwb. Nyob tsuav kom hais tias yus puv zej puv zos nrog xã hội sawv daws nyob. Nyob ua tsoom zej tsoom zog li mas. Ces yuav los so lawm yom, tas lub qhov cub no thiab ces lawv so lawm. Ces lawv peb cov Hmoob khwv heev na, ces lawv tuaj ua thaj ces lawv tuaj tag nrho nim no muaj nyog li 30 sij ne, 8 sij thiab lawm yom. Ces lawv thông tin tij laug no hais rau hmo no lawv ua tsawg tsawg xwb na lawv yuav mus so lawm, tsis mas txhua zaus mas lawv yuav ua tas dhau hmo no na. Ces lawv ua thaj no na. Cov no peb lus Hmoob hu ua kab tsib, thaj kab tsib no yom, cov no. Nqa rov qab mus rau yus neeg hauv tsev, lawv sawv daws saib pom rab duab. Tias kwv tij Hmoob peb tiag tiag lauj, Hmoob ua tau qhov ntawm tuaj kab tsib los yog li ntawd tiag os. Ces nej tau pom kuv coj nej mus ntsia na, cov no lawv nyuam qhuav muab do tas lawv nyuam qhuav daus nram lub tais, muaj lub tais no lawv daus rau no tas lawv muab ua nws txias txias lawm. Nws nyuaj nyuaj ua thiab os, kuv pom lawv ua mas kuj nyuaj heev. Ces lawv thiaj li los ua dhau tej niag thiaj, tej niag kuj dees li no. Ces li no yuav tiav lawm na, tos me ntsis qhuav qhuav ces lawv muab tsho tawm ces lawv muab coj mus xếp rau hauv bao tải coj mus cân xwb. Đây trở thành thương phẩm, sản phẩm. Nej ua li no puas muaj xam ntau thiab? Đường na, đường puas muaj suab zeb tes ntau thiab? Raws li tùy từng nhu cầu của gia đình. Muaj sẵn lub sàng lọc tod ha. Mas thaum twg bắn quá lawm nên là có thể lọc tsis tau. Thaum twg tias đầy đủ nhân lực los nên là có thể nqa lub sàng tau los nqa rau saum lub khuôn saum nên là múc có los nên là cov sàng quá bé los nên là yus sẽ ngăn chặn tsis bắn cov los. Thaum yog cov nyob li nws muaj cov cặn loj zog là nws sẽ tsis lọt qua lub lưới tau los nên là nws sẽ đỡ đi hầu như là bao nhiêu phần trăm nhiều rồi. Đấy. Yuav ua li bởi vì yus cov hàng nên là yus ua thủ công los nên là yus tsis txaus hệ thống. Yog txaus hệ thống los nên là yus có thể yus chế biến ib qho mas yus lọc ib qho từ đầu của thầu từ ép los rau tau nước nguội đó. Nên là yus ép rau tau nước nguội đó nên là yus sàng lọc tau tas kom cov nước chuẩn no, tau nước chuẩn lawm tiếp tục dồn cov dej los rau hauv nws kom tias ncu kom nws bốc hơi tas los nws trở thành đường los thaum no yuav lọc ib tes dua los nên là nws sẽ trở thành ob peb khâu lọc los nên là thaum ntawd nws thiaj li tau hu tau hais tias đạt me ntsis. Ua nyob nyias los nên là nws vẫn muaj cặn. Vẫn muaj cặn. Yeej muaj yom. Nhưng los nên là tas nyob li hiện tại no ob peb tus chủ ua nên là gia đình los nên là lawv tsis txaus nhân lực là lawv ua tsis kịp là lawv cứ thế mà múc. Đấy là một số những nếu mà tung lên thị trường cái hàng nên là tung lên thị trường là như là nws sẽ thì rơi phải tau hàng nws tsis bảo đảm rau Yeej yog muaj tsis bảo đảm los rau tias vệ sinh. Ces yus ua yam tias thủ công li no nws yeej hais tias yus tsis cuag lawv công ty los yog yeej cuag lawv cov công ty về độ sạch na. Công ty độ sạch los như là kuv paub zoo los rau qhov tias công ty độ sạch như là lawv txaus hệ thống là một lọc đấy. Mas lawv đun nấu los như là bởi vì lawv đun nấu los như là lawv chỉ bằng thủ công yus, lawv sẽ bằng hệ thống lớn lawm như là lawv đun rất sạch. Nhưng cái thực tế của cái than này là như là muab đá muab từng muab so sánh là như là chất lượng của than đậu lawv sàng lọc los như là chất lượng tsis cuag cov ni. Chất lượng tsis cuag yom. Chất lượng tsis cuag cov ni. Tổ nws ho đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm los nws cao nhất. Yog na. Thiaj ntev heev thiaj tuaj. pom lawm, thaum me me kuv thiaj tau pom lawv ua cov thaj kab tsib no xwb na. Ntev heev thiaj tuaj txog cov kwv tij Hmoob no lawv cog kab tsib ua thaj li no lawm. Ces lawv yeej yuav muab coj los rau ntawm tej lub niag tsam, ib lus Hmoob hu ua yias no los, ces lawv muab nauv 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 thaum twg nws baub khawj tas mus. Ces xyoo no lawv ces nqa mus rau cov me niam tub tsev, cov me kwv tij lawv sawv daws xyuas, lawv sawv daws saib hais tias lawv tuaj tsis txog los yus tuaj txog, tsuav tsheej li lawv tuaj pom. Yog na. Xyoo no cov Hmoob sawv daws lawv tuaj koom tib lub loj no xwb, ces lawv muaj kab tsib ntau ntau ib ncig tej no na. Cov no kab tsib tag tag, tseem tshuav ntau thiab tsis tau tsiv tas nqa cov los no na. Ces lawv ua xyoo no lawv yeej yog ua tsawg zog li lwm xyoo lawm, lwm xyoo mas nyias muaj nyias ib lub loj no, ces xyoo no lawv koom tib lub loj no lawm xwb. Ces peb mus ntsia saib lawv daus, lawv daus los lawv theem los yuav los ua thaj lawm na. Cov no na. Ua cov tom no yog daus dej rau yom? Ob peb lub tom ko tas lawm daus dej rau yom? Yog nej ua no nej tsis tas yuav hais tias nws yuav tuaj li bao nhiêu phân? Li uas yog. Lub kawg no ne, lub no, lawv nauv, lawv cub lub no thaum twg dej khiav tas nws ua tshuav cov niam thaj xwb ces lawv muab daus los rau lub no tas ces lawv yeej muaj ib qib qib li no tas lawv rau tus no rau lawv kaim, ces nws yeej ua nws ib daim ib daim xwb. Theo phương pháp thủ công xwb na, thủ công peb cov Hmoob ua xwb. Hais tias vệ sinh ces thooj twg los puas tab hais nws tsis tau vệ sinh puas tsawg tiam sis về chất lượng nws yeej zoo heev li no na. So với các nhà máy thì nws yeej chất lượng heev li. Pom puas tej rau yog? Pom puas yog? Thaij coj mus rau cov Hmoob sawv daws tau saib. Yog na, mas lus pom nws tsis meej pes tsawg thiab. Ces lawv kev nab tas, lawv kev zoo. Koj tham mus lawm los qab mus zoo. Tus xa tim xib, tus xa tim xib, nyob tid mas. Dua haib lub nqaij leb TV los xav tsis los leb ne. Dua haib lub nqaij yom. Kav ua tid leb TV no. Ua tid, kav ua tid no, tus thaij tsis muab, thaij tsis tau lus na.